Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kembali lagi di Alim 88 channel. Pada kesempatan kali ini saya ingin mencoba membagikan bagaimana cara membuat suara menjadi gema ya, ataupun suara efek echo. Jadi suara yang biasa saja kita membuat menjadi gema. Oke, langsung saja tanpa berlama-lama kita langsung cari videonya. Oke, kita coba dulu ya suaranya bagaimana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, kembali lagi di Alim 88 channel dan jangan lupa subscribe. Oke, kita langsung coba bagaimana cara membuat echo ya. Dia ada dua cara. Yang pertama kita buat dengan cara simple dulu. Kita coba tekan titik 3 ini ya. Oke, kita tekan saja. Duplikat sebagai lapisan ya. Yang kedua ini kita tekan saja. Nah ini ya, dia sudah terduplikat. Nah ini yang bawah tadi, yang hasil lapisan tadi kita geser sedikit saja. Kita coba ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman, terlalu ya. Kita geser lagi kalau kita serasa mungkin kurang pas. Assalamualaikum warahmatullahi. Masih lagi juga ya. Nah ini kita. Assalamualaikum warahmatullahi. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman, ini kita sesuaikan saja ya. Kita mau gemanya yang seperti apa. Kita geser lagi. Ini kayaknya kebesaran tadi gemanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah itu ya, itu contoh gema. Kalau kita membuat 3K, kalau kita membuat tambah bergema lagi, kita tekan seperti tadi. Kita duplikat lagi sebagai lapisan. Nah ini yang paling bawah kita geser lagi jadi seperti tangga ya. Kita geser. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah kita sesuaikan saja kita mau gemanya seperti apa. Tapi yang video kedua tadi kita kecilkan aja suaranya ya. Video kedua kita kecilkan suaranya mungkin 90-an ya. Video ketiga kita kecilkan lagi mungkin 50-an. Kita coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bergema ya. Itu cara yang pertama ya. Ini biasanya kita sering gunakan untuk suara azan ataupun ketika mengaji ataupun keperluan ataupun suara-suara lainnya. Itu cara yang pertama ya. Nah, kita coba cara yang kedua. Kita tekan videonya. Kemudian kita cari ekstrak. Kita tekan gunting ini ya. Oke. Nah, di sini ada ekstrak audio ya. Kita coba tekan. Nah, di sini suaranya sudah keluar ya. Ini suara kita tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita coba mau membuat echo yang suara akhir ya. Subscribe ya. Dan jangan lupa subscribe. Nah, ini ya. Jadi kita coba tekan yang audionya ini. Seperti biasa kita duplikat. Nah ini, kalau kita mau membuat echo-nya subscribe saja, bisa kita potong ya. Subscribe. Dan jangan lupa. Nah ini kita potong saja. Yang sebelah kiri ini ya. Kita ambil yang audio subscribe saja ya. Dan jangan lupa subscribe. Itu ya, kita ambil subscribe-nya saja ya.
lupa subscribe. Nah itu ya. Kita ambil, kalau kita mau contohkan, kita ambil subscribe-nya. Subscribe. Nah itu bergema ya suaranya ya, ataupun echo. Dan jangan lupa subscribe. Nah kalau kita mau menambahkan lagi, kita tekan saja lagi yang audio ini tadi yang sudah kita potong, yaitu yang suara subscribe. Kita duplikat lagi. Nah kita geser lagi jadi seperti tangga ya. Oke, coba kita coba bagaimana suaranya. Jangan lupa subscribe. Nah, itu ya, bergema ya, ada echo-nya ya. Subscribe. Kalau kita mau tambahkan lagi seperti biasa, kita duplikat lagi, kita geser lagi, jadi seperti tangga tadi. Kita coba lagi. Dan jangan lupa subscribe. Itu ya. Kita sesuaikan saja ya, mau seberapa jaraknya. Kita coba lagi. Jangan lupa subscribe. Nah itu ya, kita sesuaikan saja bagaimana penggunaannya. Kalau kita mau bergema lagi, tinggal kita tambahkan lagi, kita duplikat lagi, begitu seterusnya. Nah begitulah caranya. Mungkin terakhir kita ekspor seperti biasa. Nah di sini ada tulisan ekspor. Nah itu saja yang ingin saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.